posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 25 September 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First, ndipo lero president ameneyo wayankhula zimenezi. Takhalani pompo mumvere kuti Bon Kalindo lero wayankhula zotani. Ndalandira uthenga kuchokera kwa Malawi ochuluka, ndipo uthenga uwu ndi chilungamo chokhachoka, komanso ine ndilankhulaso mosaopa, ndilankhulaso mu chilungamo. Uthenga umenewu ukupita ku UDF, chipani cha fuko, chipani chimene chili ndi mbiri yabwino, chipani chimene chinasogoleredwa pombuyomu ndi former president Bakiri Muluzi, amene olo akamayenda lero anthu amamuona abe ngati ndi president chifukwa cha mbiri imene anapanga kuno ku Malawi. Uthenga umenewu ukupita ku UDF pate, ndipo ndikudziwa kunena kuti ambiri akwiya komanso ambiri asangalala. Komano mwina amene angakwiye ndi akuluakulu akuchipaniko, koma masupporters ambiri asangalala ndi uthengawu chifukwa ndalandira mauthenga kuchokera ku Mozambique, ku South Africa, ku USA, ku UK, ku Germany ndi maiko ena ambiri, komanso ma district konkuno ku Malawi. Anthu osiyanasiyana kundiyimbira mafoni, kunditumizira ma message kunena kuti ndikukumbuseni inu wa UDF, kunena kuti chipani chanu chili ndi mbiri imene inapanga UDF ndiyo chosa chipani cha nkhanza, chokupha, chodyesa anthu ng'ona, chipani chosazolowereka. Olo utachisintha motani sichingatheke, chipani chake ndi cha MCP. Ndipo ngakhale ma clip ya video alipo amene amaonesa nkhondo imene inagwira Bakiri Muluzi, nkhondo yabwino kwambiri yolimbana ndi chipani chimozi. Ndipo chipani chimene chichi cha MCP chinali chipani cha nkhanza chimene ngakhale olo mzimayi woyembekezera amamudulisa makhadi awiri, ndipo anthu amapereka ija imachedwa misonkho ya makhadi kumamanga anthu kumapita nawo ku ndende zosiyanasiyana, enanso anafera konko ku ndende. Choncho Bakiri Muluzi ali ndi mbiri yabwino ndi chipani cha UDF, ndipo anthu ambiri popeza andale simaziwa, anthu ambiri amasatira chipani cha UDF makamaka akangomva zina lokuti acheya. Ndipo anthu ambiri mu dziko lino akuyembekezera kapena ankayembekezera kuti UDF siku lina izalamulira dziko lino kuzera kwa Atupere Muluzi. Ndipo anthu akuyembekezera kuti convention imene mukupanga inu a UDF ikhala convention yabwino kwambiri, imene zosatira zache zizakhale kuti inu a UDF, a UTM, a FORD, a DPP muzapanga mgwirizano. Izitu ndi zimene akuganiza kapena amaganiza Amalawi. Kodi Amalawi akuganiza zimene zichifukwa chani? Amalawi akuganiza izi kuti inu a UDF muzamutumiza candidate wanu kukapanga mgwirizano ndi DPP, kukapanga mgwirizano ndi a UTM, kukapanga mgwirizano ndi a FORD. Ndipo pakati apo tidatumizidwaso kuti tiyambe kuyenda, ndipo timadikirira kuti ma convention yanu athe ndiye tikuyendereni zipani zonse tikakuuzeni zimene akufuna Amalawi. Chifukwa Amalawi ambiri atopa ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Ichi ndi chilungamo chake, wina afune asafune, wina akwiye asakwiye, koma anthu ambiri atopa ndipo sakufuna so ulamuliro uwu. Ndipo anthu ankaona ngati chipani cha MCP mmene chinakhalira zaka zochuluka outside government, mmene chabwera muchizasintha, koma pano pandeso pano chanyanya kuzuza anthu, kumenya anthu, ndiponso ngati sichikupha anthu ndikukayika. Ndi chipani cha magazi kwambiri, koma lero anthu ambiri akhumudwa. Anthu ambiri andiyimbira mafoni atamva kunena kuti inu a UDF
mwayitana a MCP ku convention yanu. Ndi pamene anthu akufunsa mafunso kunena kuti kodi a UDF wa poyitana a MCP ku convention yawo amene ndi adani a ziko amene aliyense wadanawo kukhosi akutanthauza kuti chani? Ngati alipo wina wache wakunamiza inu a UDF kuti muwayitane a MCP ku convention yanu, itanisani emergency meeting. Inetu paja amene amandiuza ndi mulungu zolankhulazi, nthawi zina imakhala prophecy. Inetu amandipempherera ndi anthu osiyanasiyana, achina maprofeti ngati a prophet Sabawo, a prophet Mbewe ni maprofeti ena a genuine amene amandipempherera, komanso anthu osiyanasiyana ma district mu alipo a Malawi opemphera amene amafunira ziko lino zabwino. Ndipo ndifuna ndikuuze ni a UDF mukangopanga mistake ndikuti a UDF, ndipo ndikudziwa kunena kuti audio imene iyapeza acheya, impeza atupere, komanso ipeza komiti yonse yayikulu imene ikupanga za convention. Mukapanga mistake yoyitana MCP kapena ngati plan yanu ili yoyitana MCP ku convention yanu, muziwe kuti inuyo mwathera pompo. Ndipo musayembekezere kunena kuti atupere adzakhalanso president wa ziko lino, chifukwa ngakhale atupereyo nthawi ina imene anthu amapanga kampeni ankamunena Lazarus Chakwera kunena kuti zili ngati kumpasa basi munthu wokuti sanayendesepo galimoto, ndipo zosatira zache amene woyendesa basiyo amakaphesa anthu. Ndipo kilipi imene imayenda, paliso kilipi ina imene imaonesa acheya akumanena kuti MCP ndiyo yipa kwambiri. Lero ati inuyo mukupanga mgwirizano oyitanisa MCP ku convention yanu, kodi tu munthu sumayenda ndi chigawenga? Munthu ngati anakuphera bambo wako, anakuphera mayi yako, sungayende naye. Koma lero anthu ambiri adabwa kuopsa kudabwa kunena kuti kodi mbiri imeneyi ndiyoona kapena siyoona. Ndikudziwa kuti mukonza kukana kunena kuti sizoona kuti inu mwayitanisa MCP, koma zili ngati mimba. Munthu akamakana mimba imakula, ndipo ikakula imaoneka. Izinso muziwe kuti masiku anu opita ku convention yasala ochepa kwambiri. Ndipo inu aya UDF mukangoyitana MCP, Amalawi andiuza kunena kuti ati akhumudwa koopsa. Chifukwa Amalawi zimene amayembekezera ukuku kuti kuima ukuku atupere, ku DPP kuima sokha candidate ngati Arthur Peter Mutharika, ku UTM anthu akuyembekezera so candidate wamphamvu, monga mene ndakhala ndikunenera kuti monga mene alili ngati Mere Chilima. Anthu akuyembekezera ku afford kuti kuima Enoch Chihana. Anthu iniyo ndi amene ziko likukudikirirani, koma soka ilo ili ndi ziko lolozedwa, ziko lotembereredwa limene andale simaona pasogolo, mmangoona zanu zokha osaganizira za anthu. Anthu ndi okwiya, ndipo mukangopanga mistake imeneyo mwana ameneyo atupere sogolo lathera pompo. Ndipo anthu ankayembekezera kuti mmene watisiya Saulos Chilima m'malo mwache somano mwina ndi atupere Mere Chilima, Arthur Peter Mutharika. Ndipo anthu akunena kuti atakhala kuti Arthur Peter Mutharika so wawina, akuyenera kunena kuti angolamulira kwa zaka zochepa asire ana. Izitu ndiye chilungamo chake chimene anthu akunena kunja uko. Ndipo wina afune asafune, ine ndimangonena chilungamocho. Abale anga a UDF ndinu chipani cholemekezedwa, ndipo muli ni ma followers woopsa muno Malawi, koma mwina nyumba yanu simukuyikonza bwino, strategy yanu mwayilakwisa. Izi zikuchita kuonekeratu ngati inuyo mukufuna mukupange mgwirizano ndi MCP mu 2025 campaign kapena 2025 elections. Komanso zikuoneka kuti MCP ali ni ndalama zochuluka zimene abera Malawi, ndipo akutenga ndalama zokumapereka ku zipani zimene zikuoneka ngati zilibe ndalama. Ndipo anthu ambiri akunena kuti inu a UDF ndiye kuti mulibe ndalama, mwapempha ndalama ku MCP. Uwu ndi uthenga umene ndikufuna ndikupaseni mama wa uno,
kunena kuti anthu ambiri ndi okhumudwa ndi mbiri imene yamveka, ndipo ena awaona pakana kalata, aona khadi, ena awaona pa intaneti, ndipo mbiri yamveka posepose kuti inu a UDF mwalozedwa, mwaviniridwa ndi zinyawu, mwapepetulidwa, mukufuna muitane a MCP ku convention yanu. You must think twice, Acheya. You must think twice, Atupere. You must think twice, komiti yonse. Izi zikungoonesa kunena kuti inu andale ndi inu anthu adyera, ndipo anthu a dziko la Malawi mulibe nawo ntchito. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati kuli chipani chimene anthu amakhala nacho high respect, ndiye ndi chipani cha UDF ndi mtsogoleri wace wakale amene amatchedwa kuti Bakiri Muluzi ndi Cheya. Ndipo malamulo akati azilola Cheya ujaye wenzi manonso ali president kawiri. Koma andale simaona mmafuna muzinamizidwa. Kodi mmene avutikira Amalawi lero inu a UDF under MCP regime tonse alliance, mwaona anzanu ena atulukako kumeneko. Munthu ukamuona nzako akuchigama akuchokera muchire koma akulira, muziwe kuti pali china chache wakumana nacho kumeneko. Ndiye inu a UDF nanso mukukalowaso kuchire konkoso, muphedwa, mufera zaeni. Inu a UDF mufera zaeni. Mmene Malawi alili lero siziona kuti inu a opposition iso mungamapiteni kumakapanga ubwenzi ndi MCP. Kodi ife anatiloza ni ndani? Chipani chimene amayembekezera Malawi, chimene hope ya Malawi inali UDF, UTM, DPP ndi Afford, lero simukugwirizana. Mukufuna aliyese akhale president basi. Mukungofuna basi muziyenda mmagali moto. Osachita consider mavuto amene akukumana ndi anthu. Abale anga ndikufuna ndikuwuzeni, olo mutapita ku Eastern Region, olo mutapita ku Northern Region, olo mutapita mwachakwera momo umene akuwapasa anthu aje ma 1 million iwo, antukula pakhomo, mukamva chisoni. Ndipo anthu anja ino andale ndino anthu adyera. Kutero kuposa jera pompano ma MP 9 amu DPP akukalowa mu chipani cha MCP. MCP yomwe ija ikunena kuti ija ndiyo ipa ija, koma tikudabwa kuti because of the power of money, fame, anthu ambiri akukalowa mu chipani choyipacho. Ndipo sitikudziwa kuti Amalawi ifeyo tinabadwa bwanji. Chipani ichi chokuba ino taona nizolo jatango chizuzula za nkhani za matogeti anathamangira kukatenga injunction. Amene aja ni mafilimu okauka mafilimu akufuna aziba ndalama. Ndipo ngati kunali chipani chimene anthu akuchiyembekezera kumbali yochita promote democracy, kusunga ulamulire wabwino, kuwapanga anthu kuti azimva kukoma, ndiyetu ndi cha UDF. Koma lero a UDF mwalozedwa, a DPP mwalozedwa, a UTM mwalozedwa, a Afford mwalozedwa. That is why you are not helping the people. Anthu akukuza ni kuti anthu awa akufuna kubera zisankho, koma inu muli vyende. Kuteko chimene mufuna inu muzichuka azitana kuti His Excellency the President Atupere Muluzi. Basi tu ndi zimene mukufuna. Simukufuna kuti muzichuka bwino koma mosapota anthu azikutemererani bwino. Inu zoona mukakaitana MCP. It only shows kunena kuti clearly shows kunena kuti inuyo mukufuna muzapange mgwirizano. Akusankheni mukhale so vice president kapena running mate wachakwera 2025. Ndekuli munoti mutuuze Amalawi asakavote, chifukwa kukavotaso Amalawi ndekuti ndikuwaitanira ku jahena. Ndipo Amalawi akuzunzika kupya. Amalawi anthu a pension akuzunzika, maziphunzisi akuzunzika, ma promotion ya maziphunzisi akupangidwa mwachinsisi, mwalomo kuti apangidwe pa district level akupangidwa ku Lilongwe. Zija ankanena kuti ma reforms zaja zatha, sopano akutanga na abale awo akuachita line ngati Mphalombe, Muchirazulu, Mblantyre,
mulanje cholo akutenga azibale yawo kuti akalembe ntchito ncholinga kuti 2025 azathandizire kubera zisankho. Kodi Malawi azasintha liti? Uku ndikulira kwa Malawi azasintha liti? Ena ndi awa agwirizana ndi mwanawo kuti akaberi koma Ireland. And I want to tell you, the German ambassador, that Malawi is one of the poorest countries. Our economy is very poor and we have resources that we rely on. Should your people try to come, you must tell them that Malawi is poor and the people are angry after hearing the news that one of your friends are trying to connive with thieves to buy Likoma. You must tell them that we are angry, and if they try and do that, try and come and buy dubiously Likoma Island, we will kill them. We will tell our forefathers, our mothers, we will tell them to come and kill you. And this is serious. We'll go to the mountains. We'll go to get help where we believe we'll get help. But Germany must be careful. You must tread carefully. You must tell your people not to connive with Chakwera because they want to steal from Malawians. This is a serious statement I'm making this morning to the German ambassador and your people and the president of Germany, that we know that some thieves in Malawi, some leaders are connived with you. And in fact, he came there some weeks ago, last month. He came there to make the deal. He pretended as if he went for a bicycle ride. And again, he went to Mozambique to learn how these deals are sealed. So you must take this message. The message to the German ambassador is that Malawians are not happy that you want to buy, your country want to buy, or some of your people wanted to buy part of Malawi. This is a sovereign country and we are independent and we know how to defend ourselves. Bon Kalindo, the DC. Mwana wopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ngakhale Yesu amen. Anakwapula anthu muchalichi, anamenya mastonda, anamenya mambama, akupanga zinthu zopusa. Ininso andale siku lina mudzatibulidwa kopsa ndi anthu a Malawi wokwiya. The DC.